pasal tha kol sata bung som le pangana ziak tu ma faka khiang te kol sata de chung kwa se huang vel boi puya an tul mop lai chuan tlangau pa aron lor lola lalina akau dan chanchin aron hriat tir ani deuh bera kol sata chuan nui deuh suk chung hian kan khwal te chuan min hmu huna chuan mak an ti ve nge don ani an pasal tha pakhat kha ero azia athak fe te ni lo chuan ani nen zong ral kan bo dun thei ho lawang leti in o a han chu thumbal bala apa in taya enge thil om zia tia a han zo chuan dar choilal ina pasal tha cholavanena anin ton dan vel a han soilang zora nui deuh hak chunga han melin apa chuan engpo ni se lal ina chuan han kai lok mairo thuman mo thak tak a om te po ani ange khila suak to ta po aron chukalom ti in o a han chu wara suak to ta nen lal mual lam hoin anin zui chhoda thuaya lal in chunga khothum lal ai o le pasal tha ti hriat tak lo thukwal pap te ma chhon tur chuan kol sata te pahnih po anin zui lut ve ta thuaya kol sata te lut chu an khwal ten an mel hmai lo la hai hek lo maktimel hian an lo mela kol sata te zong dar choi kholama sial kaya kalakha an ni nge sia lal ina ngampa angreng takin an lo kai le boxi chuta lalpa ber chuan e khai kha pasal tha in local theimo in na alak lo view wang ti chu kan ring na nga hei khwal tha kan thleng miu mai sia ro rel holok zong angai don ani ti in o a han chuata chu an khwal te mak ti in an hoita sha mai dar choi kho a tlangwal sati ve mai nia an lo hriat an lo nui zat ruk lek te kha khwal kai pasal tha kol sata te an lo ni reng si suak to da chuan thut mun han rem pa in a lalpa an ron kai don ti kan hresa vekalom dar choi kholama kan va in mu to nge e ol samzet hian a han tiliam puat le hala o animo kalau hrelo zo kan ni chuwa ti in an lalpa chu an hoi haider vela saizi ka kaltlangin engkim a hrevek to si an khwal te mel mai ero ala dikzan lo dewani kol sata ten thut mun an han rem fela lal chuan heila tia thil omzia han soinon le dapin khothum tang rual dole tum kan ni a ruam man na fel fai tak zong kan nei angai donani engtia lo dole le beile chi nge niang kan ngai dan soivek ta ilang a thange in soidan mangin kan kholam hi an ron tin zon tur ani mela a han ti deuh char chu kol sata chuan an khol ta chu han mel kwal denin khoi khuange an ron lak to a han ti bok maya an khol ten an kholak to vel an han sei chu kol sata angoi wanga chula min varon tin zon si lo ve keini apen le dewo min ron tin zon chat hi ka ring lo re ngani atita chat mai hetianga huai taka atong ngam na chan po hi puhua pakal tlanga thil eng emochen a hriat ruk wangani keini lama chuan pasal tha room lian ate khuwa chungkhum le keini hi kan ni deuh maya an ni nen chuan phokhat tom sa kan ni a ka soi to ang khan in ril ru in siam thara a himbik ni tum rana ruam man na in siam ani chuan phokhat tom puyatan kan du lem lo chu in ron kalpel ta kang khan keini zong khokul nei thatak khuani in silai la fungli lai kan kola nun chan zirin zantin kan la tul hle bokani chungkhum khuate hian min ron fin thuayanga chuti maya ral lianin min bo tlang kan ring ho lo chutiang a thlen lo na tur chuan thei top kan chhuwa bok
phokhat tom puyatana min do ni chuan kan lalpa ro rel na hnuaya inron in tuklu angai ve nge yang abak chu lalpa soi thui tur vak ka nei lo ka theina ero fia chak deuh in omni in ka thria ka man rengania ti pa in pher pui pasal tha cholova ber chu a han mel pa zo maya pasal tha cholowa chu alom ho lawani pasal tha cholowa ero chuan a cha ngam lo nge arin lo lutukin chu tlangwal chu pasal tha kol sa ta ani a han thria chu angoi deuh ngal thunga kha zong kha lalpa ka soi thei chu ni e se huang kan thom thalak lo a I thutluk na ero ron buai ngai lawin kan min sa thlap ti riat khati in a tho thara lal in chu an chua san le ta daye lalpa berpo khisuk sukin kha kan thu chu ni e ralan lo len mek lai hi chuan lal thu a in pasal tha te thu hi apoimo fo thina nia ati tabuka an khualte thuron ken berpo an zinga kholian ve deuh ber dar choi khua in chung khoma ral lo lian tur lo dan chu ni a chu kol sa tala in aron mutlang chiang na samai sia an khualte po zan khat han riak muangin atu khua awara beng tharin kan la in bele ang chu koi kom thin ang thapa kan tang khom lawani chuan lal sang ru ma ute u naw ron lian mek chu kan dang zo don silo nang ni po lo in ngai tu anon le ula dar choi khua in chhun khom mai chu a thalo mo ti in khua chu an chua san ta hala kol sa ta te ho po an khual ten khua an chua san lai chuan kul an siam mek na hmuna lo thok ve molin atua ma chu an lo belum lam hlei lawa kol sa ta mel mai le a pian han enin a kum tenen chut phei chuan a ming than dan nen in rem mol hek lo an khol ta po chuan in nga natlaka an ngai meu lawani ma se ama fe chiang tu an lal le khomi puiten ama a rinna an ngat ngam tlat si ni aliama dar choi lam khol ta pon khua in pal thleng le to in khophir khua an kai dan le an wang khua ron kai kha pasal tha kol sa ta te an ni reng thu an han soi chu lal le khon bol te a bara khai hlom ang reng hle ani khon bol min chuan ka ring hlel ru re ani khatiang ang rual lek in rin tok na anga lutuk kha amak re ngani ti in o a chua thum bala dar choi lal pa chuan enge kan thu ken te eng angin nge min lo don son le a han ti chu khop hir lamina an ril ru an han soi chhong ta chu le dar choi dal le a thurwal pui te ho an ngoi ta thap mai khop hir lal chu a dona toi lo top mai a chu dar choi lal ril ruwa a lian ber tin lal sang ru ma te hian khop hir lam hi an tuam ve kherangem chu hriat ani si lo eng po ni se uluk takin bengdo tlang ta ila atula ni le anor masatua kan tang mai turani an mabak an ron pel zel suan keini hi an sut masak ber tur kan ni a arang thei ang berin chin kanin sil don nia ti in thu an titlu tat topa an khual khoni lal tele an hnung zui tu tepo ma ni kholama dar ngal sangin lal in thu ma ni se put chuak tok a omlo theilawa an wang khuaron kai chu pasal tha kol sa ta te an ni ziate tin khophir khuwa anin buat sai na sat ziale thurwal puyatana an du ni chuan an ma ni lam zokina pan mai zok tura an ti dan nen lam khomi puiten an seve taweka chung ka tam tak ngai tuana a boi ta map mai an kho pasal tha le tlangwal te a rinna an ngat ngamangem an har hoi vela ra lo lian mek dang tura anin buat saina la a chena samai sia hetiang ang shrim chuan keini chung ko zong khop hir khuwa hi bel mai kan du ni
an lalin min lo pom che kang ti chu pu huap zau te chung kwa atangin ari tran tatlat mai lal sang ruma te u naw ron lian mek hian khop hir khuwa chu kholian le lo taka a hlang kai don tlat ni liam le deta zan lama thanem ngai taka kol sa ta de thian hoin tlangwal te sual tlo zelin kol sa tan an kul siam chu ala du tok zo tlat lo kul hi a ai thang le hladeu zo ka isiam thale te ang ti in lal hne na rotna a thlen le tamau maya khop hir lal pa hi a tlat lo kol sa ta ngai tu na chu a thukin a ril ti a mu chiang to a chu tiang ang chuan kal ni ro se atile tamake na tran tura anin buat sai mek lai chuan pu huap zaw hawin chung ko som bor vel zet mai hi khop hir khuwa bel tomin anonin phurta luk mai le pu huap zaw te ho ron in zui koi ngo mai chu khop hir mi ten an lo han mu chiang ta chule an na tho lai cholin ding meu hian an lo thlir thua pa kol sa da chuan abop kwal dan re nga pu huap zawa ani reng maya ti in aban chu a han vai zui lok lawa pu huap zaw te ron thlengin khala in va boy ang reng ve ti in kam an han nei soka kol sa da ten in va han thok rip em ve an han ti chu kan him na tur ber mun kan ron pan ve roi mayani in lalin min hnar em lo tura kan ngai ve ngotani an han ti ya sai ji ka pek chuan nar lawang alo nar hau lawang cheu tlangwal ho phei kha chu ron thok ve ngal ro lo ru ati tak lunga sai ji ka kam liam uma an phur te da tlangwal ten chet lak tak an ron tum ta ero khai lal fa pa kha a fiam thu mai ani kha ti in nui hok chung hian an lo dang ta zo ka pasal tha nangnin lal in lam chu han kai pui mai teu in hel riat sa in ni bokati in valu pa ten o an ron nei ta lo lawa in zara kan ha dam le hlek don ni chutia sang khuma chunui kurin masruai arwal zui ta thuaya lalmol lama in zui tlang hulin pu huap zawale chung ko ai o chung ko pa ber theu te lal ina kol sa ta ruala kai kim thapin lal le khon bol ta pon chutianga anron in zui lu dul mai chu makti mel takhian an lo mel thapa lalpa chuan khala pasal tha enge thilom ziani ngai khoilam khol nge ni ta ti in onel tak alo chu soka kol satan lalpa anni hitia in mel riat tinate neile in lal chuan o animo eng du in nge ka wang khuwa in ron kai tak mai le in hlo khup le mai a ti in a han nui deuh suka pu huap zawan lal hne na khop hir khuwa an kai chante han soidap dapin khongai na a han dil zui char chu lal sai renga chuan han bu khum mutin kan fa te ta na mi poimo tak in nia lom takin kan lo poma cheu hei ero tia lal thu chuak ngai chang tur le khuale tui thani tura han fui dapin taya in thien ho khan thlen in tur lamte han ngai tu sak phot mai te utia o an chu pu huap zau te tan zong ngai nom awa han thling chiang tak em lom thu te soimol chunga pon lama in zui chuakin an ma ni lo ngai chang thup tu te kianga lalin alo pom thu pu huap zawan a han soilo lo chu an lom kher mai thlen in turte han siam sak zungin pu huap zawate ero kol sa tale suak to taten an thleng ta thunga reilote a pem tharpa hole tlangwal hote thok chuak ngalin khokul siam nalama phur tak hian an ron che ve zunga kul hung na ni thum lai an han be le ta ka chuan du thu asam ta viu we zan lama ni se zolbuk tuala mi papuitling chin le
rol thar chen maya nun chan zir mup zelin anili na tang chuan pem thar ho in tur an boi pui zui tamup mupa heti mek lai hian lal sang rumate u nau che dan chuan lusei khuwa athan zual zela dar choile an thurwal pui khomi le sa te pon khophir khuwa ina an ro relna an lo trom pui lo dan an hrewe te zela chung ko ni tial dong atang pem thar an nei le tatlat mai hetiang zel ani chuan a hlopa minron bel hun ala om theitlat mai ti in an soi ho tala laya kolsa da chuan lalpa pem tharapiang in sak zel kan ti si chuan nun chan zirna hun kan nei mu mal lawanga kan taksa po in zo lo hun ala nei ngei don chhuwa chhonglam hi bok ho nan deuh mangtari phot maila buain min nang ta ni a adin mun thalama kan ding ta ni ngai chuan muang lein atul ta ni le in pa ngai te din chho ni ta sela a tha in ka ria ra lo lian dang tura in buat sai na ai ma in pem thar in sare rengin kan boi zo mai do ne a han ti ta chu adik an ti tlang hle aniang an pasal tha chu an ngai sang zual tul mai kum no pangte sia kong eng kima ruwa manna anei thala tuk chu makpo an ti hil zo kani kol sa ta ruwa man anga kal tura in buat sai zui halin pa hoten bok kho lam an lo boi puya thalai ten raldan kon lama chet an lo lamup mup bok eng anga ra lo lien po huphur na reng an nei tholo pasal tha room lian te kholama po lamkal intir fel to in ralan lo nei tak chuan arang thei ang bera apui noya khophir tlang pan thui turin an cha top mai ni raldan kon la lungsa buak te thingki nan tu nen lam pe fel thap to in buat sai na po tu na chuan afam kim ta khop mai mau fei tam tok tak siam mupin mitin man thiam sairok her chu an hum ther fur boka sailum la nu ho chana da in pa ho ten nu ho an han fiama vo in engei ti don an han ti hian ka sual mum don ti in an nui war zela ni khat chu kolsa ta thian li in kho chunga ngot mai kan boya chin bi pam ni fomin sather lo te po i be sei te ang ti in ani nak chok ta tham thaba chak tak maya khuwa chu chua san parin ngopui an wang tan phei papa satnu te bi pa chung zela in sem darin lo chamakir le zong an tum lo khop mai chutia phim khur ang reng tak maya an chet dan lai chuan sai ji kale sang khu ma chu chak zet mai hian kol sa ta liam na lam hoin an kir le ta dor mai in hlat lote maya kalan ni boka ak an kir le lampo an ol samdun ang reng khop mai ani kol sa ta liam na lama chak zet maya liam hal parin an thom an dim lutuk lo thlat bok nen kol sa ta sanu chui lai po ading chai maya a eng tak chuni mo tia rang taka in herin thoma hriat na lam hoi chuan a silayan lek vata mitsie mewa silayatin laya aril ro om berchu savom lian tok tak mu ngei a in ringtlat ma se thomaron hnai zela sai ji kale sang khuma han mu chu aner sok mai kan mi mol pahni zet chu han ti supin asilai alek niam ruaya sai ji ka teron nai mel mai a han mu chu akuk ta zawa suak to ta nen an lo la in hlat lutuk big lo nen sai ji ka ten an po nu lok chuan suak to ta po ron lang ve hal main enge thil om je ni ta tin kol satan an han zota sai ji ka chuan kol sat kan kal na lama tu tenge an ni kan hriat mi lo en thatu ni om tak rin hlal om tak kan mutatania lui kam belin mi sombor ve lai an ni cho an fak lai mai
min run tum tu te po an ni theya an ni kher lo thei boke kan pahni maya fia chu a fin thlak lo deuin kan hria arangin kan ron tlan tanal nalani an han ti chu kol sa tale suak to tatan po hau na chi an ni to lo e khai tia in siam rem thuain sai ji ka te kal na lama chuan chak tak si phim khur tak si hian an liam zui tapar para thom dim taka an ve hnai hriu lai chuan kol sa ta ma hruai ading ta chat mai kan lam hoin ron kalan tlat a han ti thum chaka rang tak hian thing phena an tlum zui ta thuaya rei anilo sai ji ka ten an lo mu tu te nge an ni an hriat ho lo te chu ngopui chunga thom dim lem lo tak hian ti bar chuin an ron lang ta tlat mai uluk le phim khur taka lo bi dak hlomin an thei to pa uluka an han bi po in tu te nge an ni an hre thei ho lowa an la mu ngai reng po an hre ho lo an liam thleng mai chu thlir zui thapin chung mi ten an thom an hre phato ho lawang ti tur vela chuan an tom na atang han chuak zal hlomin suak to ta chuan khala ral thuam len an ronin fom tup maya kamu ngai om kala hre ho lo in rin hlel na chu adik theidon tlatin ka hria engpo ni se an ti vela ral an ni le ni lo zong a hriat thei nge tura kanga ye izui chin phot mayang umiang a han ti thum bala chu a thaberang lal sang ru matlang walte an lo ni thei tlat ti in chet an la zui ta thuaya chung mi te hnunga zel kalin an man mo lo dana tang chuan an rin hlel tul le ngal khothim ma a khualu an tum lo mel khop mai man mo khuchuk than lem lo vai belte pak muang le te in chung mi te chin bi tur chuan muang changin an che chuak le ta thama nakin dewa zong khua po an hlat vak to lo khua atanga mei che chomakal omvel kai kuang luyan ti mai kai kuang ina an bom zet mai lui an mai ta chu mei rim an hretange ye rin a in an ngam pa hle mai mo ralan ni lo zong rei lo te a kan chian nge yang ti in a him china an ngak tarana thingte an fom felta niang eiterela chet an lak ta ka suan kolsa te hopo an tol hnai le ta ngopui chung phei chu a thim de urui to a vai belte an paktal tal lain an zinga pakhat chuan hetia kan run tum khua piang mai te abi tua tan reng mai chu o a hne hi chu ka hne ve deuh thin mole kan lo man don la ni se aro pui lo thei ang reng sia huai no dom ni a lo thleng le anga kan hming zong alang phale om top si lo an soi mangin khophir khu a hian khual kai pasal tha kol sata an kol ve ni oma khodang anga pong basangam chi zong an ni lo topang aron ti tabal balmai kol satan a thian te chu han kheu zawin atol kir puita zala a him chin an thlen chuan kol sata chuan engkim zonga chiange kan khua min ron tin zon ngatani dar choilam hi an thu hnuai to ani nge karing tlat mai engpo ni se an ni hi kan lo thlir liam lo emo min run hi an tum don thowa khula silai fung ni lai an ron choya silai nei bet na rem chang takani in ka hria a han ti chu an buk khum ngat hloma zanria nakin loka an bar nge dona an thlamuan dana an silai khu an bar san nge don chu rem changa la in kan thu hnuai mak turani an thlamuan tak ma a cho boya thang an eirel sa iring mak mayang o ti in asilai an endik le thlapa ni aliama ngopui chunga an mi du telam hoin an tol hnai ta zal mai le
ral hoten zanri bardo nang o ti in chang el na an pha zui ta sapa reilote a an cho bar lai chau mai ngai tu in an thubial tapapa kol sa tarin le be sei ange in an silai po tung felin cho an bar san tamak mai chu hun tha ngak reng tu kol sa ta te in mel kualin an bungat ngata lal sang ru matlang valten an be sei ho lo thil an tong tatlat tu ma chet la to hlek su thi indu lo chuan tia vo nari o siam tak an dong ta thut mai le oron chuana kol sa talam hoin an ronin herwal ngal thut maya an ma ni silai lo tin reng to tu tlangwal lo upalo tak mai an han mu chu chet lak thut hun rem chang zong ti riat tak hian an ron in siam rem don tamaya chu vele sir le lama tang chuan khai thi in chak le animo ti thom aron chuak vele tatlat chu lam chu hoirual le ngal thapin helama po mo ti in sai ji kale sang khuma an ron in lan zui vele ta kol sa ta chuan muli chau a om na nga athimasa ni khachu in chak bik lo thawang mo ti pa in chung mi te silai tun nalam chu han nain adar ba sak ta mak lal sang ru matlang wal te po ronding chuak sapin an zinga an how to en weber chuan mel hlum atum ta moti mai tur hian nalutukin kol sa te ho chu aron mel kwal ta den mai le khati songkha kol sa ta bung somle panga na chu ni pasal tha kol sa ta bung somle panga na ziak tu ma faka khiang te kol sa ta de chung kwa se huang vel boi puya an tul mop lai chuan tlangau pa aron lor lola lal ina lal